Mau kemana ini kita, Bang? Ya, ini jalan aja dulu. Bisa kita keder kampungan kita. Ya, lah ganteng, anak siapa? Anak siapa? Anak raja, anak raja. Eh, dia anak raja. Orang nganggur ya, pakai kata anak raja lagi lu. Ya, lu lemes amat punya mulut. Lu harus bersyukur sama gua, punya laki kayak gua. Biar gini-gini kan gua jago ngomong anak. Jago apaan? Anak manis bukannya disuguhin susu, mau disuguhin kara. Mau nyanten lu. Ya ilah, daripada gua kasih mecin mending gua kasih kara. Orang mah, Bang, jadi orang biar punya kebiasaan. Kerja ngapain kek, kek, nandur kek. Atau cucian orang lu angkatin kek biar kelihatan kerja. Emang lu kagak mikirin itu bayar suster sama cicilan mobil? Ya, gua mah kontrakan gua banyak, kagak kerja juga gua. Itu banyak. Lagian ini juga kalau mobil bukan gua yang beli, kagak bakal bisa nangkring lu di semari. Eh, ini mobil belinya pakai duit arisan yang keluar nama gue. Pala lu meletak. Iya emang yang gua nama lu. Kan yang bayar gua juga, Nori. Iya, Pe Mali.